Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Raden Yusuf Amirul Hakim dengan NIM 215255038 dari kelas CNCA. Di sini saya akan menjelaskan tentang pemotongan inkremental. Baik, saya share screen. Oke, di sini eh, saya dimulai dari pemotongan di titik E dan saya mengambil kedalaman yaitu 20 mm. Jadi yang pertama eh, saya diawali dengan G54 itu untuk memindahkan titik nol mesin ke titik nol benda kerja. Lalu G91 itu G-code untuk incremental. Lalu T1M06-nya set tool 1 dengan mata pahat diameter 6 mm. Lalu G97S1000 M03 M8 F0.2 itu untuk mengatur kecepatan spindelnya 1000 rpm. M03-nya untuk menghidupkan mesin putaran searah jarum jam. Lalu M08 untuk menghidupkan pendingin arah dan nilai feed rate-nya 0,2. Lalu G00X0 Y0 Z5 itu adalah gerakan tanpa pemakanan, menggerakkan mata pahat dari titik X-nya sama dengan 0, Y-nya sama dengan 0, dan Z-nya itu 5, yaitu di atas eh, benda kerja sejauh 5 mm. Lalu dilanjutkan G00 ini eh, gerakan tanpa pemakanan dari titik nolnya itu sampai ke titik E ada sejauh 162. Lalu Y-nya 12 karena dari uh, jarak dari sini, diketahui dari sini, dari kursor yang saya lingkari. Lalu Z5 itu masih di atas 5 mm di atas benda kerja. Selanjutnya G01 baru kita mulai pemakanan. X-nya 0, Y-nya 30, jarak dari E ke F, Z-nya min 20 itu kedalaman pemakanannya itu 20 mm. G03 itu pemotongan berlawanan arah jarum jam dari titik F ke G. Itu X-nya itu min 10, Y-nya 10, Z-nya 20, dan R-nya 10. Ini ditambahkan R karena lengkungan ini jari-jarinya adalah 10. Lalu G01 itu uh, bergerak dari titik G ke H. Itu X-nya itu min 55 karena mengarah ke kiri, jadi minus. Y-nya 0, Z-nya min 20. Lalu G01 selanjutnya dari titik H ke titik I. Di sini X-nya 0, Y-nya 35, lalu Z-nya min 20. Lalu G01 yang selanjutnya titik I ke J. Dari titik I ke J itu X-nya adalah min 41, lalu Y-nya 0, Z-nya min 20. Selanjutnya G03 itu karena lengkungan berlawanan arah jarum jam. Pemotongan berlawanan arah jarum jam. X-nya itu min 8, Y-nya min 5, Z-nya min 20, dan R-nya 10. Lalu selanjutnya G01. G01 itu dari titik K ke titik L. Itu X-nya min 16, Y-nya min 30, dan Z-nya 20. Z-nya min 20.
Lalu selanjutnya G01 dari titik L ke M. Itu X-nya min 12, Y-nya 0, Z-nya min 20. Selanjutnya G03. Itu karena dari titik M ke N itu ada lengkungan berlawanan arah jarum jam. X-nya itu min 8, Y-nya min 10, Z-nya min 20, dan R-nya 10. Lalu selanjutnya G01 itu dari titik N ke titik 0. Itu X-nya 0, Y-nya min 30, Z-nya min 20, dan selanjutnya G01 itu X-nya 8, Y-nya 0, dan Z-nya min 20. Nah, di G02 ini dari titik A ke B. Kenapa G02 itu? Karena pemotongan searah jarum jam. Terus X-nya ini 40, positif karena ke kanan. Y-nya 0, dan Z-nya min 20, dan R-nya 20. Dan seterusnya sampai ke titik E. Lalu di akhir ada G00, X8, Y0, dan Z5. Itu untuk menaikkan kembali mata pahat ke atas benda kerja. Terus M05, M09 itu untuk mematikan mesin spindle dan pendingin. Lalu yang terakhir M30 itu untuk mengakhiri program. Mungkin sekian penjelasan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.